Hola doctor, ¿se pueden hacer carillas en pacientes que padecen de bruxismo? Una pregunta muy interesante y muy buena. La verdad es que desde mi punto de vista, bajo mi criterio, sí es factible. Lo que hay que determinar es el tipo de bruxismo, qué maloclusión el paciente está presentando. Incluso las carillas de porcelana, como decía hace un rato, si devuelven a veces con los pacientes bruxómanos han desgastado sus dientes y las carillas les devuelven su anatomía y en conjunto con una buena terapia de oclusal, como una guarda oclusal bien diseñada, y desprogramar el problema que el paciente está padeciendo, sí se pueden hacer, obviamente siempre teniendo en mente lo que decíamos, la protección con su guarda y la desprogramación, pero no están contraindicadas en la mayoría de los casos. Es un mito creer que los pacientes bruxómanos fracturan sus carillas, ¿verdad? Eso no necesariamente es cierto. Hay que evaluar el No se caso y darle el pueden, no se abordaje. desgastan. Las cerámicas son muy resistentes, por eso es que aquí lo más importante es el aspecto funcional. Si uno devuelve lo que llamamos los movimientos excursivos y las carillas ayudan en ese sentido y además le damos su terapia oclusal, su guarda oclusal, es perfectamente posible realizarlas.